Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari yang disusun oleh Imam Az-Zabidi rahimahumullah. Nafa'na bihi bi ulumihim fid darain. Amin. Allahumma amin. Muka surat ke-47. Bab al-ilmi wal-izati bil-laili. Bab ke-30, mengajarkan ilmu pada malam hari. عن أم سلمة رضي الله عنها قالت استيقظ النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ذات ليلة فقال سبحان الله ماذا أنزل الليلة من الفتن وماذا فتح من الخزائن أيقظوا صواحب الحجر فرب كاسية في الدنيا عارية في الآخرة. Diriwayatkan dari Ummu Salamah radhiyallahu anha, pada suatu malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun dan berkata, Subhanallah, berapa banyak al-fitan, cubaan-cubaan, derita-derita telah diturunkan pada malam ini, dan berapa banyak harta telah disinggapkan. Pergi dan bangunkanlah para penghuni rumah ini, yakni isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk solat. Orang yang berpakaian bagus di dunia boleh jadi telanjang di hari kiamat. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Hadis diletakkan oleh Imam Al-Bukhari dalam bab al-ilmi wal-'idhati bil-laili, bab menyampaikan ilmu dan nasihat di waktu malam. Diletakkan tajuk ini disebabkan hadis yang akan diletakkan oleh Imam Al-Bukhari adalah menyentuh tentang menyampaikan ilmu dan nasihat. Dua perkara, ilmu dan juga nasihat. Ilmu berupa pemberitahuan, nasihat berupa anjuran. Maka dua perkara ini yang terjadi di dalam satu malam di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, diletakkan tajuknya yaitu bab menyampaikan ilmu dan nasihat. Diasingkan dua perkara, ilmu dan juga nasihat, supaya seseorang itu bila mana menyampaikan ilmu hendaklah diiringi dengan nasihat berupa anjuran, berupa galakan, agar supaya beramal dengan ilmu. Kalau menyampaikan isi kandungan berita apa saja, tapi galakan dan atau nasihat mengajak kepada orang lain dengan supaya berbuat ilmu yang disampaikan, maka ini adalah nasihat. Hadis ini diriwayatkan oleh Ummu Salamah, istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salamah salah seorang istri baginda Rasulullah yang mempunyai sejarah tersendiri, khususnya dalam peristiwa perjalanan hijrahnya. Ummu Salamah yang termasuk daripada orang-orang yang beriman kepada Rasulullah ketika berada di kota Mekah bersama dengan suaminya Abu Salamah. Ketika beriman, ini sebelum menikah dengan Rasulullah. Ketika mereka berdua beriman, dan kita tahu dalam sejarah kaum muslimin ketika berada di Mekah adalah ditindas, ditekan dan juga diseksa, sehingga baginda Rasulullah pun menganjurkan kepada muslimin di Mekah untuk berhijrah. Sebahagian daripada mereka berhijrah ke Habasyah, dan berlaku lebih daripada sekali hijrah ke Habasyah, yang akhirnya adalah hijrah itu berakhir dengan hijrahnya kaum muslimin menuju ke kota Madinah. Ketika dapat arahan daripada Rasulullah untuk berhijrah ke kota Madinah, maka semua kaum muslimin yang mampu untuk keluar, semuanya meninggalkan kota Mekah semata-mata untuk mencari kebebasan di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dengan demikian hijrah pada ketika itu adalah menjadi wajib disebabkan oleh kerana ketidakmampuan atau ketiadaan kebebasan kaum muslimin untuk mengabdikan diri di kota Mekah. Maka sesiapa sahaja berada di sebuah tempat yang tidak mendapati kebebasan untuk beribadah kepada Allah, maka perlulah orang itu berhijrah ke tempat di mana dia boleh untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menegur kepada golongan yang enggan untuk berhijrah sementara mereka mampu berhijrah, alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha, bukankah bumi Allah ini luas sehingga kamu boleh berhijrah di mana saja bumi Allah untuk kamu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini teguran kepada sebahagian yang mampu berhijrah tapi tidak mahu berhijrah sehingga tertekan keadaannya, terpaksa ikut dalam peperangan yang ketika itu berada di pihak kaum musyrikin. Karena dipaksa oleh kaum musyrikin untuk join dengan grup mereka, sebahagian daripada mereka terbunuh dalam peperangan Badar. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat tersebut, alam takun ardullahi wasi'atun, tidakkah bumi Allah ini, bukankah bumi Allah ini luas yang kamu boleh pergi ke sana, boleh berhijrah, boleh beribadah di situ, tapi kenapa kamu tidak berhijrah sehingga kamu terbunuh dalam saf kaum musyrikin? Maka ini adalah merupakan pentingnya seseorang bila mana hidup di sebuah tempat yang terhalang untuk mengabdikan diri kepada Allah untuk berhijrah ke tempat yang lain. Ummu Salamah merespon dan juga suaminya Abu Salamah untuk berhijrah, akan tetapi dihalang oleh dua kabilah, dihalang oleh dua keluarga. Keluarga Abu Salamah menghalang Abu Salamah untuk berhijrah. Keluarga Ummu Salamah menghalang Ummu Salamah untuk berhijrah. Maka masing-masing menarik kepada dua orang ini. Abu Salamah dibawa, ditarik oleh keluarganya. Ummu Salamah ditarik oleh keluarganya, sehingga Abu Salamah yang boleh melepaskan diri ketika itu dan sempat lari, maka Ummu Salamah yang dibawa oleh ahli keluarganya. Tinggal seorang anak kecil, yaitu Salamah, anak kepada dua pasangan ini. Maka saling tarik menarik keluarga Abu Salamah dan juga keluarga Ummu Salamah, masing-masing nak menarik anak itu untuk dijaga oleh mereka. Maka pada akhirnya tangan anak itu yang ditarik oleh dua keluarga ini terlepas daripada genggaman tangan keluarga Ummu Salamah dan dibawa oleh keluarga Abu Salamah. Dengan demikian Ummu Salamah terpisah dengan anaknya, terpisah dengan suaminya. Ini keadaan Ummu Salamah ketika berhijrah ke kota Madinah. Ummu Salamah berada di keluarganya, terpisah daripada anaknya dan suaminya pun melangsungkan perjalanan untuk berhijrah. Sehingga Ummu Salamah hari demi hari menitiskan air mata sedih berpisah dengan ahli keluarga tersayang, yang pada akhirnya Allah Subhanahu wa taala menggerakkan hati keluarga Ummu Salamah dengan mengatakan, adakah kamu nak jaga ini perempuan yang dipaksa juga untuk keluar daripada agama Muhammad, tak nak keluar pun juga, engkau pun berbuat zalim kepada perempuan yang dipisahkan daripada suami dan anaknya, buat apa kamu juga nak jaga kepada perempuan ini, lepaskan saja dia. Maka dilepaskan Ummu Salamah dan anaknya pun juga dilepaskan, sehingga dibawa oleh Ummu Salamah untuk berhijrah menuju ke kota Madinah seorang diri bersama dengan anak yang masih kecil. Dalam perjalanan sampai ke satu kawasan di tanah halal, Tan'im, atau di satu tempat, berjumpa dengan seorang kafir yang ketika itu bertanya kepada Ummu Salamah, kamu nak pergi mana? Kalau aku nak pergi jumpa dengan suami aku. Kata orang kafir ini mengatakan, tak selayaknya perempuan berjalan menempuh perjalanan yang begitu jauh seorang diri. Jom, aku temankan kamu. Ditemankan oleh seorang kafir, tidak beriman kepada Allah, hanya untuk menjaga kehormatan seorang perempuan walaupun lain agama. Ummu Salamah yang mengkisahkan perjalanannya, ini kafir tidak mengambil peluang pun untuk mengurat, tidak banyak untuk bercakap. Kafir tahu tanggung jawab sebagai seorang lelaki menjaga kehormatan wanita.
aib bagi mereka mengurat kepada perempuan orang lain. Dihantarkan daripada Mekah sampai ke dekat Quba situ. Berhari-hari perjalanan itu menginap di setiap tempat, tidak duduk di tempat yang berhampiran jauh situ. Disediakan tempat khusus untuk Ummu Salamah dan dia pergi jauh situ. Menghindarkan diri daripada untuk melakukan perbuatan yang hina. Ini tak beragama Islam pun juga masih menghormati kemuliaan seorang perempuan. Zaman kita sekarang yang berkhalwah orang muslim muslimah juga, terkadang pun pakai tudung, kadang pakai songkok juga. Subhanallah, orang kafir jaga kehormatan orang perempuan muslimah. Bukankah sepatutnya kita menjaga muslimah kita? Kalau bukan muslimah pun kita perlu jaga kehormatan perempuan, apatah lagi kalau muslimah. Wahakada sampai ke Quba, berhampiran dengan Quba itu desa atau kampung Quba sudah nampak dan mudah bagi perempuan itu melangsungkan perjalanannya. Kata si kafir itu mengatakan, suami kamu ada di situ, aku hantar sampai sini saja. Patah balik lagi. Perjalanan tuh bukan express highway macam sekarang kita boleh 3-4 jam boleh sampai daripada Mekah ke kota Madinah. Perjalanan berhari-hari patah balik. Hakada orang-orang yang mempunyai naluri murni walaupun bukan beragama Islam adalah menjaga kehormatan perempuan. Sampai dijumpa dengan Abu Salamah. Pada akhirnya Abu Salamah pun bersama dengan Ummu Salamah yang beberapa lama daripada waktu tersebut. Kemudian Abu Salamah meninggal dunia yang pada akhirnya Ummu Salamah dipinang oleh Nabi SAW disebabkan oleh kerana satu doa yang dibaca oleh Ummu Salamah setelah mendengar nasihat daripada Nabi Muhammad SAW. Abu Salamah meninggal dunia, Ummu Salamah berkata, saya akan tunjuk kepada bangsa Arab bagaimana saya menangis kerana kepergian suami saya. Yakni sayangnya dengan suaminya luar biasa. Orang Arab waktu itu mempunyai tradisi, kalau suaminya meninggal dunia, menunjuk-nunjuk kesedihan dengan tangisan, dengan berguling-guling, dengan koyak baju, dengan pukul muka, wahakadha. Oleh sebab itu, baginda Rasulullah melarang perbuatan yang sedemikian. Laisa minna man latamal khududa wa syaqqal juyub. Bukan golongan kami yang memukul-mukul diri sendiri, memukul muka, dan juga orang yang mengkoyak-koyak baju, yakni menunjuk kesedihan bila mana ahli keluarganya meninggal dunia. Maka dilarang yang demikian itu oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salamah ketika berkata demikian didengar oleh baginda Rasulullah, maka Nabi memesankan kepadanya agar supaya tidak meneruskan niatnya, bahkan digantikan dengan doa dan diajarkan oleh baginda Rasulullah, Allahumma jurni fi musibati wa khlufni khairan minha. Allahumma jurni fi musibati. Ya Allah, anugerahkan kepadaku ganjaran ke atas musibah yang menimpa aku. Wa khlufni, dan gantikan untuk aku khairan minha, yang lebih baik daripada musibah yang menimpa kepada aku. Maka Ummu Salamah ketika diperingatkan oleh baginda Rasulullah akan doa yang sedemikian supaya lebih bersabar, tabah, ridha, maka diterima nasihat Rasulullah, dibaca doa tersebut, digantikan oleh Allah memang yang lebih baik daripada Abu Salamah, yaitu Nabi Muhammad SAW yang datang meminang kepada Ummu Salamah. Katanya setelah datang merisik kepada Ummu Salamah, kata Ummu Salamah mengatakan, ya Rasulullah, ditolak itu risikan Nabi Muhammad SAW. Nabi merisik, meminang, ditolak oleh Ummu Salamah, tapi menolaknya dengan bersebab. Siapa yang nak tolak Rasulullah kalau datang meminang? Ini adalah Habib Rabbil Alamin, orang yang amat dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Ummu Salamah, ya Rasulullah, saya terpaksa tolak disebabkan 3 perkara. Yang pertama, saya sudah tua. Takut saya tak boleh layan kepada engkau. Yang kedua, saya banyak anak. Yang ini akan membebankan kepada engkau. Yang ketiga, saya ini kuat cemburu.
nanti saya dosa kalau cemburu kepada engkau atau mengganggu keselesaan hidup engkau. Baik aku tak terima daripada menyusahkan kepada engkau. Kata baginda Rasulullah, adapun karena kamu umurnya sudah tua, saya pun sudah tua juga. Waktu itu Nabi sudah di atas 50 tahun, menghampiri umur 60 tahun baginda Rasulullah. Adapun kamu punya anak, saya pun banyak anak juga. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adapun masalah kecemburuan kamu yang kuat, aku berdoa kepada Allah semoga Allah menghilangkan sifat cemburu kamu. Maka diterima oleh oleh Ummu Salamah, dan memang kecemburuan yang awalnya kuat kepada Ummu Salamah tidak lagi mempunyai kecemburuan terhadap Nabi Muhammad, cemburu yang negatif ya. Kalau cemburu positif oke. Kata Ummu Salamah, bahkan pada akhir-akhir kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ummu Salamah mengagihkan atau menyerahkan waktu giliran Rasulullah berada di rumahnya diserahkan kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, yang ini menunjukkan ketiadaan kecemburuan pada Ummu Salamah berkat doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan ini adalah riwayat ringkas Ummu Salamah. Istaiqadha, Ummu Salamah menceritakan satu hari Nabi bangun di waktu malam. Faqal subhanallah. Kalimat subhanallah ungkapan at-ta'ajjub, yakni bila mana merasakan suatu perkara yang menghairankan, pelik, menakjubkan, maka diungkapkan dengan subhanallah. Perlunya seseorang yang beriman itu bila mana melihat satu perkara yang menakjubkan, menarik perhatian, hendaklah terkeluar daripada lisannya itu kalimat tasbih atau kalimat yang serupa dengan tasbih yang menunjukkan keagungan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma syaa Allah. Tidakkah kamu wahai saudaraku ketika masuk ke kebun kamu mengatakan ma syaa Allah, la quwata illa billah. Ayat ini turun dalam surat Al-Kahfi ketika menceritakan tentang dua orang yang dia adik-beradik atau mengatakan berkawan, tergantung berbagai macam penafsiran. Ketika satu masuk ke kebunnya, ke tamannya, mengatakan ma'adhunnu an tabida hadhihi abada. Aku tidak yakin ini tanaman dan kebun aku akan binasa, akan sirna. Yakni melihat indahnya tanaman dan kebun yang dimiliki, lupa untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan ini harta aku, ini tanaman aku tidak akan sirna. Maka ditegur, diingatkan oleh temannya tadi. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma syaa Allah la quwwata illa billah. Bukankah sepatutnya kalau kamu tengok indahnya harta kamu ini, kamu katakan masya Allah la quwwata illa billah. Yang ini adalah merupakan satu bacaan yang boleh menjadi perisai, boleh menjadi jampi kalau belum dengan bahasa kita, terhadap harta yang dimiliki oleh seseorang. Masya Allah la quwwata illa billah. Demikian Imam Ibnu Katsir mengatakan kalau seseorang mempunyai harta dan ingin terselamat daripada fitnah dan juga terselamat daripada kebinasaan, hendaklah ketika melihat hartanya itu mengatakan masya Allah la quwwata illa billah. Melihat perkara yang ajaib, perkara yang menakjubkan, hendaklah diiringi dengan yang maha menakjubkan, yang maha agung, yang maha besar, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Demikian baginda Rasulullah ketika bangkit dan perkara besar terjadi malam itu, Nabi bersabda subhanallah, yakni sebagai tanda at-ta'ajjub, dan ini dikembalikan kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Madza unzila al-lailata minal fitan. Alangkah besarnya pada malam hari ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada fitnah-fitnah.
Yakni fitnah sebagaimana kita bahaskan dalam kelas yang lalu adalah bercerita tentang masalah dugaan, ikhtibar dari Allah Subhanahu wa taala. Terkadang ianya berupa harta, terkadang ianya berupa keluarga, terkadang ianya berupa tahta dan apa saja. Terkadang berupa musibah. Kesemuanya itu bahagian daripada fitnah yang merupakan dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Malam itu baginda Rasulullah dimaklumkan oleh Jibril akan perkara yang akan berlaku di akhir zaman. Dan ianya adalah pada malam itu ketika diturunkan berita itu oleh Jibril kepada baginda Rasulullah, Nabi merasa terkejut, maka diungkapkan sifat terkejutnya Nabi dengan mengucapkan subhanallah. Madza unzila al-lailata minal fitan, alangkah besarnya apa yang telah dimaklumkan kepada saya perkara fitnah yang akan terjadi. Apa itu? Wa madza futiha minal khazain, dan juga alangkah besarnya apa yang akan terjadi nanti dengan dibukanya al-khazain. Al-khazain ini adalah harta yang berharga, yang tersimpan di dalam, yakni harta yang berharga dikatakan khazinah, atau baik tersimpan di dalam tanah, dalam bumi. Walhasil ini nisbah, maksudnya adalah harta. Nabi mengatakan fitnah, yang kedua Nabi mengatakan harta. Daripada sekian fitnah, dugaan yang menjadi fitnah kepada umat ini, yang paling besar adalah harta. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda dalam hadis, wallahi mal faqru akhsha alaikum, demi Allah saya tidak takut kemiskinan menimpa kamu. Yakni kalau miskin menimpa kepada kamu, saya tidak terlalu khawatir. Tapi yang dikhawatir oleh baginda Rasulullah, walakin akhsha alaikum an tubsata lakumud dunya. Yang saya risaukan bila mana dibentangkan kepada kamu dunia. Kama busitat ala man kana qablakum. Seperti mana dunia ini pernah dibentangkan oleh Allah kepada umat sebelum kamu, yakni diberi. Ya Allah, melimpah ruah keduniaan. Fatanafasuha kama tanafasuha. Kamu akan bersaing meraih keduniaan antara kamu seperti mana sebelum kamu yang sudah dibentangkan dunia kepada mereka sudah pun bersaing. Fa ahlakatkum kama ahlakathum. Dan dunia ini akan membinasakan kamu seperti mana sudah membinasakan umat sebelum kamu. Sejarah yang terulang. Fitnatul dunia bukan kita punya zaman sekarang sahaja. Permisalannya sudah ada di zaman sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qarun ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam tanah. Firaun dengan tahtanya pun ditenggelamkan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Namrud tidak dapat tidur kecuali dihantukkan kepalanya ke dinding karena ada hayawan yang masuk melalui hidungnya dan tak keluar, sehingga merasa kesakitan, tak boleh tidur kecuali memukul kepalanya dengan dinding sehingga berdarah pada akhirnya sampai mati. Wahakadha, fitnah yang sudah Allah tunjukkan kepada umat sebelum umat Nabi Muhammad SAW. Nabi mengulang balik, memberikan arahan, memberikan peringatan. Aku tak khawatir kamu miskin. Walaupun miskin itu satu dugaan. Kadal faqru ayyakuna kufran. Hampir saja kemiskinan itu membawa orang kepada kekufuran. Memang itu satu ancaman. Tapi ancaman harta adalah lebih besar, lebih berat. Walakin akhsha alaikum tubsata lakumud dunya. Aku risau kamu ini adalah bersaing dalam keduniaan seperti mana sebelum kamu dunia akan menghancurkan kamu seperti mana sudah menghancurkan kepada umat sebelum kamu. Fitnah ad-dunya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berdakwah pada awal-awal tahun Nabi diangkat menjadi Nabi, setelah mendapatkan perintah mengisytiharkan dakwah, fasda' bima tu'mar, isytiharkan dakwah kamu wahai Muhammad Rasulullah seperti mana diperintahkan kepada kamu. Nabi mengisytiharkan dakwahnya.
Kaum musyrikin Quraisy tergugat kedudukannya, tergugat hartanya. Maka dengan apa tergugat? Harta bukan tergugat dengan harta, tapi harta akan tergugat dengan kebenaran. Harta akan tergugat dengan sistem Allah yang sudah Allah sebutkan dalam Al-Quran. Bukan hartanya yang tergugat, orang yang cinta harta itu yang akan tergugat. Maka kaum musyrikin Quraisy setelah melihat dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang membawa message sama rata antara semua makhluk di sisi Allah kecuali takwa yang membezakan, yang menyamaratakan kedudukan hamba sahaya dengan orang merdeka dari segi kedudukan pengabdiannya kepada Allah Subhanahu wa taala, meletakkan hak kepada kaum fuqara wal masakin, harta daripada orang kaya. Ini yang menjadi cabaran kepada orang-orang yang gilakan kepada harta sehingga enggan untuk beriman kepada Rasulullah. Apa langkahnya supaya mereka boleh kekalkan keinginan dan hasrat mereka? Rashwa. Baik kita datang kepada Muhammad, kita bagi rashwa. Datang kepada Abu Talib, berjumpa dengan Nabi SAW, mengatakan, ya Muhammad, kalau kamu ini adalah menghendaki harta, kami kumpulkan semua harta yang kami miliki sehingga engkau menjadi orang yang paling berharta. Kalau kamu menghendakkan tahta, maka kami jadikan engkau adalah orang rujukan kami dalam menyelesaikan segala keputusan yang membawa maslahah kepada kami. Kalau apa yang berlaku kepada engkau adalah jin, maka kami akan orang yang boleh menyembuhkan kamu daripada jin yang mengganggu kamu. Kalau kamu adalah karena tidak waras, subhanallah, berbagai macam takwilan. Kalau kamu tidak waras, kami panggil dokter yang paling hebat supaya kamu boleh jadi waras. Yang waras dianggap tak waras, yang tak waras menganggap dirinya waras. Kata baginda Rasulullah SAW, dah selesai kamu bercakap? Kalau engkau tawarkan kepadaku 4, aku minta kepada engkau 1. Kalau apa itu? Qul la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ambil kau punya harta, ambil engkau punya tahta, ambil apa saja engkau punya ilmu dalam kedokteran dan sebagainya. Engkau tetap berharta dan seterusnya. Hanya aku minta kepada engkau 1 saja. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tak mau? Mereka mahu berikan harta semua untuk Nabi SAW. Tak mau mengucap la ilaha illallah. Sebab bukan sembarang perkataan, bukan mudah di lisan ucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ianya ada tuntutan kepada pengucapnya. Dan ditolak oleh Nabi SAW. Menunjukkan bahwasanya agama ini cabaran utamanya kepada orang yang beragama harta secara khasnya dan kepada umat Nabi secara amnya adalah cabaran harta. Walihada dalam hadis Nabi SAW, beliau bersabda, ad-dunya hulwatun khadirah. Dunia ini hulwa, manis. Khadirah, hijau, indah. Yani khadirah simbol daripada akhdar. Akhdar ini hijau. Simbol kepada keindahan dan juga ada bila mana nampak kehijauan. Syurga pun juga demikian. Digambarkan oleh baginda Rasulullah kalau harta ini indah. Ini harta manis kalau dirasa, indah kalau dipandang. Yakni pelbagai aspeknya harta ini mencabar. Digunakan, dirasakan nikmatnya, dipandang seronok tengok. Tengok harta, lebih-lebih lagi kalau dia punya zero banyak ke belakang itu. Siapa yang tak seronok tengok walaupun dia tak boleh pakai semua tapi nampak pun dah seronok. Dia kalaupun pakai sikit saja, tak pakai semua, dia pakai sikit, enjoy. Digunakan sedap, dipandang pun indah. Nabi memberikan gambaran demikian tentang harta. Ad-dunya hulwatun. Ini dunia hulwa, manis. Khadirah, indah. Kemudian wa innallaha mustakhlifukum fiha. Allah melantik kamu menjadi khalifah kepada dunia tadi itu yang indah dan juga manis. Kemudian fayanzura kaifa ta'malun. Allah nak tengok
apa kamu buat dengan dunia yang Allah bagi kepada kamu. Allah nak tengok apa yang kamu buat kepada dunia yang Allah bagi kepada kamu. Kemudian fattaqullaha wattaqun nisa. Hati-hatilah kamu, takutlah kamu kepada Allah di dalam kamu menghadapi keduniaan harta ini. Wattaqun nisa, dan takutlah kamu kepada Allah dalam tanggung jawab kamu kepada perempuan. Fa inna awwala fitnati bani Israel an-nisa, fitnah pertama yang menimpa Bani Israel adalah melalui perempuan. Ma turikal ba'di fitnatun asyaddu 'alal rijali minan nisa. Baginda Rasulullah bersabda, tidak ada fitnah yang lebih mencabar kepada umatku melebihi daripada besarnya fitnah perempuan. Zaman kita sekarang. Fahimtum? Wahakadha nahnu fi akhir zaman. Wahakadha baginda Rasulullah memberikan ini waktu itu tidak ada apa kekayaan yang ada pada kaum muslimin. Ini Nabi bercerita tentang masalah fitnah harta. Rumah Nabi SAW tak ada menyala di rumahnya api untuk masak dalam beberapa bulan, anak bulan keluar. Makan dengan korma, dengan air. Kaum sahabat waktu itu miskin secara keseluruhan. Nabi berbicara bukan zamannya. Nabi berbicara selepas zaman Nabi SAW, termasuk zaman kita sekarang, tentang fitnah harta yang Nabi terkejut melihat bahaya daripada fitnah harta tersebut, sehingga diungkapkan subhanallah, Gal Maha Suci Allah Subhanahu wa taala. Apa ini fitnah yang akan terjadi? Kata baginda Rasulullah, dan telah dibuka khazain, yakni fitnah daripada harta. Aiqidhu sawahibal hujar. Ya, Nabi sekarang mengambil suatu langkah. Gal aiqidhu sawahibal hujar. Bangunkan semua yang berada di dalam bilik. Al-hujar itu bilik ataupun ruangan yang dihuni oleh istri-istri Nabi SAW. Ada 9 hujar, ada 9 bilik, satu dengan yang lain terasing, akan tetapi ada laluan pintu yang boleh menyambungkan daripada satu bilik ke bilik yang lain. Bukan dalam satu dinding ya. Dia kalau kita tengok kota Madinah atau Masjid Nabi yang sekarang ada makam Rasulullah, itu rumah Siti Aisyah, dan juga di belakangnya adalah rumah istri Nabi SAW, yang lainnya yang sekarang sudah masuk dalam kawasan masjid. Setiap ruangan terpisah daripada yang lain, tapi ada laluan pintu yang boleh menembusi kepada daripada satu bilik ke bilik yang lain. Ini al-hujar, bilik daripada istri Nabi Muhammad SAW. Nabi perintahkan aiqidhu, bangunkan. Ini dalam bentuk nasihat. Tadi pemberitahuan. Subhanallah. Malam ini aku diberitahu fitnah akan terjadi, dan fitnah itu banyak menyentuh tentang masalah harta. Ini ilmu. Kemudian aiqidhu sawahibal hujar, bangunkan orang-orang berada dalam bilik. Siapa yang dibangunkan? Istri Nabi SAW. Ya Rasulullah, kenapa engkau bangunkan istri engkau malam-malam? Biarkanlah mereka tidur. La, aku sayang kepada mereka. Aku nak mereka itu bersiap sedia menghadapi fitnah. Karena sayang aku kepada mereka, aku bangkitkan supaya beribadah kepada Allah, terselamat daripada fitnah. Tak tunggu esok. Zaman kita sekarang, kalaupun subuh pun juga kasihan dia. Malam kenduri sampai pukul letih dia, kok tak apalah dia. Subhanallah, yang wajib tak apa. Ini Nabi SAW yang istri-istrinya disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat Quran turun sentiasa di rumahnya, beristrikan kepada Rasulullah, bersuamikan Rasulullah SAW. Lah, gitu. Bangunkan. Sebab apa? Suami yang baik akan berkongsi kebaikan dengan orang yang disayang, yaitu istrinya. Kalau dibiarkan tidur,
Kalaupun apa saja slogannya tetap tidak sayang sebab dia menjerumuskan istrinya kepada hukuman Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila mana Nabi sampai kepada di bulan Ramadan pada 10 terakhir pertama, apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah? Banyak beribadah dan juga membangunkan ahli keluarganya di waktu malam supaya beribadah juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini suami yang sayangkan istri. Ayyidu sawahil jar, bangunkan. Maka dibangunkan semuanya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Isyarat di sini adalah ibadah seseorang khususnya di waktu malam sambil berdoa kepada Allah adalah boleh menjadi sebab seseorang itu terselamat daripada fitnah yang besar. Sebab Nabi awalnya memberitahukan tentang bahaya fitnah. Besarnya itu fitnah. Apa langkah yang Nabi lakukan? Setelah memberitahukan bahaya akan datang, Nabi bangunkan istrinya untuk beribadah di waktu malam. Supaya apa? Supaya terselamat daripada arus fitnah yang besar. Oleh sebab itu, bila mana menghadapi dugaan dan fitnah yang berlaku khususnya di zaman kita sekarang, jangan tinggalkan bangun malam. Walaupun 2 rakaat, walaupun hanya sesaat untuk memuji dan juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ambil peluang karena zaman kita zaman fitnah. Di zaman Rasulullah sahaja yang fitnahnya masih belum terjadi, Nabi dah suruh istri-istrinya bersiap sedia. Apatah lagi di zaman kita sekarang yang fitnah sudah di mana-mana. Kita lebih patut untuk bangun malam agar supaya terlindungi daripada bahaya fitnah yang terjadi di zaman kita. Ayqidhu sawahibal hujar. Dan daripada kalimat ini juga mengisyaratkan bahwasanya perlunya seseorang itu di dalam kebaikan untuk mendahulukan ahli keluarganya. Nabi tidak keluar bagi tahu kepada sahabat, ya ayuhas sahabat, ya lagumu. Bangun semua. Tak, ahli keluarganya dulu. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri kamu, keluarga kamu. Lepas tu baru yang lain-lain. Tapi diri sendiri dan juga keluarga. Wa hakadha al-aqrabuna aula bil ma'ruf. Keluarga itu lebih utama untuk didahulukan di dalam kebaikan. Dalam pemberian, dalam perintah untuk taat, dalam perintah untuk kebaikan, dahulukan keluarga. Wa anzir ashiratakal aqrabin. Berilah peringatan kepada keluargamu, wahai Rasulullah Muhammad yang terdekat dengan kamu. Nak nyampaikan perkara yang baik, mula dengan keluarga, disebabkan mereka mempunyai hak yang lebih kepada kita berbandingkan kepada yang lain. Ayqidhu sawahibil hujar, bangunkan semua, yakni daripada istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk apa? Untuk beribadah, berdoa agar supaya terlindungi daripada fitnah. Farubba kasiyatin fid dunya ariyatin fil akhirah. Terkadang kalimat rubba ini andai tapi menunjukkan banyak. Yakni akan ada orang banyak nanti di akhirat kasiyatin fid dunya, awalnya di dunia berpakaian tapi ariyatin fil akhirah, telanjang di akhirat. Apa maksud berpakaian di dunia, telanjang di akhirat? Yang pertama, orang yang di dunia merasa gah dengan pakaiannya, tapi tidak banyak amalnya. Orang yang di dunia gah dengan pakaiannya, made in entah mana ke atau apa saja yang dipakai, atau ini kainnya dia punya quality apa ke, di dunia adalah bermegah-megah dengan pakaian, akan tetapi tidak mengambil berat tentang amal ibadah. Digambarkan oleh Allah orang yang berpakaian di dunia, yang tidak mengambil berat tentang ibadah ketika berada di dunia, akan dilucutkan di akhirat nanti daripada pakaian sehingga tidak berpakaian. Sebagai simbol apa yang pernah berlaku kepada Nabi Allah Adam alaihissalam ketika berada di dalam syurga, pakaiannya megah, pakaiannya bagus, cantik. Ketika memakan buah-buahan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang berlaku? Terbuka pakaiannya.
Apa yang kemudian dilakukan? Fatafiqa yakhsifani min waraqil jannah. Dia ambil daun-daun daripada syurga dan tutup auratnya. Pakaiannya otomatik terbuka. Dengan apa dilakukan kenapa pakaian terbuka? Sebab satu maksiat, satu kesalahan yang dilakukan, kesilapan yang dilakukan oleh Nabi Adam alaihi wa ala nabina afdhalus salatu wassalam. Maka dengan demikian, kalau kesilapan yang pernah dilakukan waktu itu menyebabkan terbukanya pakaian yang dipakai yang indah oleh Nabi Adam, orang yang hanya concern di dunia ke atas pakaian-pakaiannya sahaja dan tidak memakaikan pakaian taqwa di dunia, nanti di akhirat akan ditelanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya bani Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha walibasut taqwa dzalika khair. Wahai anak-anak Adam, aku turunkan kepada kamu pakaian yang boleh menutup aurat kamu, dan juga daripada bulu-bulu yang boleh digunakan untuk mengindahkan pakaian. Tak apa mengindahkan pakaian, silahkan. Allah Subhanahu wa taala memberikan kelebihan kepada anak-anak Adam untuk berhias walaupun dengan pakaian yang mahal, tak jadi masalah. Yang salah adalah bila mana hanya sibuk dengan pakaian tetapi tidak sibuk dengan amal perbuatan baik. Makanya Allah sebutkan dua perkara di sini. Yang pertama adalah pakaian untuk menutup aurat, dan yang kedua adalah pakaian yang untuk berhias, yakni warisha. Pakaian yang, kalau pakaian menutup aurat apa saja, walaupun murah, walaupun pakaiannya itu kusut, walaupun pakaiannya daripada bahan yang sudah sudah lama. Warisha, pakaian yang indah. Tapi walibasut taqwa dzalika khair. Pakaian takwa itu baik. Itu yang menutup kamu nanti di akhirat untuk tidak telanjang. Wa hakadha baginda Rasulullah bersabda, rubba kasiyatin fid dunya, ramai orang berpakaian di dunia tapi telanjang di akhirat, yakni kosong, telanjang daripada amal perbuatan baik, karena di dunia hanya fokus kepada kenikmatan keduniaan, termasuk juga pakaian. Ini makna yang pertama. Makna yang kedua, rubba kasiyatin fid dunya ariyatan fil akhirah. Orang yang dia berpakaian di dunia telanjang di akhirat adalah orang-orang yang berpakaian syafaf. Pakaian syafaf, pakaian transparan, yang nampak kulitnya, nampak saiz tubuh badannya, yang sekarang menjadi moda, fashion zaman kita sekarang. Subhanallah. Pakai tudung pun, t-shirtnya, pakai tudung, tapi nak dikatakan Islamic fashion macam mana kalau memedukkan kepada tubuh badan? Allah Subhanahu wa taala meletakkan kategori di dalam berpakaian untuk muslimat adalah menutup auratnya, bukan menutup kulit. Wala yubdina zinatahunna. Jangan ada daripada perempuan yang memakai pakaian yang menzahirkan perhiasannya. Perhiasannya tak diperbolehkan. Apa maksud perhiasan di sini? Adakah gelang? Adakah kalung? Adakah anting? Yang dimaksudkan tak boleh menampakkan perhiasan adalah tempat untuk meletakkan perhiasan. Perhiasan itu gelang di sinilah, ini tak boleh nampak. Perhiasan itu di telinga, ini tak boleh nampak. Perhiasan yang diletakkan di leher pun tak boleh nampak. Kalau menampakkan perhiasannya, cincinnya ke anting-antingnya ditunjukkan macam ni ke, okey je, tak apa masalah. Tapi tempat nak meletakkan perhiasan itu, Allah ketika menyuruh perempuan untuk menutup aurat, wala yubdina, jangan sekali-kali perempuan itu menzahirkan perhiasannya. Allah tidak mengatakan tempat letak perhiasan, tapi perhiasannya. Bukan maksud perhiasan ini dalam istilah ilmu tafsir mubalaghah fin nahi, yakni sangat ditekankan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tidak mendedahkan, termasuk tempat-tempat meletakkan perhiasan, sehingga digambarkan seakan-akan perhiasannya pun juga tak boleh dinampakkan, apatah lagi tempat untuk meletakkan perhiasan. Sampai sedemikian Allah Subhanahu wa taala. Zaman kita sekarang
Kalau letak ini saja tak boleh dinampakkan, sekarang size baju yang dipakai oleh kaum muslimat, lebih khusus dengan fashion yang entah diimport daripada mana, bukan hanya mendedahkan tempat letak perhiasan, sekujur tubuh badannya pun juga dizahirkan dengan bentuk size. Wal iyadzu billah, rubba kasiyatin fid dunya ariyatin fil akhirah. Ada orang berpakaian di dunia, telanjang di akhirat. Wal iyadzu billah. Ini penafsiran yang kedua kepada hadis tersebut. Penafsiran yang ketiga adalah orang yang rubba kasiyatin fid dunya, orang yang berpakaian di dunia telanjang di akhirat, artinya orang yang diberikan nikmat banyak oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia tetapi tidak mensyukuri kepada nikmat, maka akan telanjang nanti di akhirat disebabkan oleh kerana ketiadaan syukur nikmat atas nikmat yang diberikan oleh Allah kepadanya ketika berada di dunia. Dan ada penafsiran-penafsiran yang lain berkenaan dengan hadis tersebut, akan tapi kita cukupkan dengan 3 makna. Kita sambung kepada hadis yang berikutnya. Tafadhalu.